Amen. Amen. Omnye wayethanda uba xa kuhleli kunatyiwe amane ecula oko. Ngoku nibone nomnye apha endlini ngoku naye sethanda ucula oko kuthiwe hayi ufuze ubani wayethetha bathi lufuzo. Amen. Kanti sisiqalekiso. Amen. Amen. Uba sisiqalekiso ibona ngoba umntu afuze into erongo, afuze isigulo, afuze into embi, ihambe ngegazi. Amen. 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 Ihambe ngomoya, ihambe ngomoya omdaka. Amen. Hallelujah. Amen. So thina size namhlanje uba siyibone okay sayibaba yinto enjalo leyo but thina siyibone ngolunye uhlobo. Hallelujah. Amen. Njenganawo bendishumayela ngayo uba uElisha wayenesicaka, sathi isicaka yes siyerhawuliwe uba sizawubulawa. Waye uThixo ndiyamthandazela lo mfo osisicaka uba makavule amehlo nguThixo azobona abantu abangakuthi nxa ejongayo egqibeyothandazela. Iingelosi zikaThixo zininzi kwedlula amadimoni abaleqayo. Amen. Hallelujah. So namhlanje andikhathali noba ubona ntoni na. If ubona ukugula ithi Thixo ndiphilile. Amen. Hallelujah. Amen. Okanye uthi ngemivumba yakho Yesu ndaphiliswa. Amen. Ngexesha.